Mae bod yn llysgennad yn rhan o gymdeithas, mae fe'n cysylltu'r prifysgolion i gyd yng Nghymru. Mae pawb yn ei ffrindiau a hyn o'r bod ni ddim hyn o'r di cwrdd yn gilydd, mae'n real special. Fe nes i ddechrau bod yn llysgennad yn yr ysgol a wedyn ges i cyfle wedyn i fod yn llysgennad israddedig gyda'r adran Gymraeg ym Mhrifysgol Abertawe. Cyn eto ymgeisio mwyn fod llysgennad ôl-raddedig gyda'r adran cyfryngau ym Mhrifysgol Abertawe. Felly wir wedi mwynhau cydweithio gyda'r Coleg Cymraeg. Mae o'n troed yn y drws os rhywbeth a dyn gallu hangu yn unig ar eich hunan, ond mae profiadau yn rhoi enghraifft tafwyl ac yn Eisteddfod yn Ynys Môn i ddod. Chi'n cael cwbl diwrnodau falle yn y stondin ac yn wrth gwrs yn codi dy hyder di siarad efo bobl sydd yn reit hanfodol, nid unig ar gyfer y cwrs, ond ar gyfer bywyd yn general o falle. Hefyd, gweithio yn yr Eisteddfod gyda'r Coleg Cymraeg, mynychu cwrs i ni'n gael gyda mwydro ar creu gifts a siwrt i greu gynnwys. Fel rhan o fod yn llysgennad, ni'n mynd i ysgolion uwchradd i siarad gyda'r chweched am y bwysigrwydd o gario ymlaen da'r Gymraeg yn y brifysgol yn eich wrth. Fi'n rili mwynhau wneud fe achos fi'n cael y sians i rannu fy stori fi i pobl eraill a gobeithio helpu nhw penderfynu cario ymlaen gyda'r Gymraeg mewn fforddau gwahanol. A fi'n rili mwynhau y sians i defnyddio Cymraeg fi hefyd.